El ronquido no es solo molesto, es una señal de que tu cuerpo está luchando por respirar. Es un desgaste invisible cada noche para tu salud. Guarda este video si conoces a alguien que ronca y lo toma a la ligera. El ronquido viene del bloqueo parcial de las vías respiratorias. Con nuestro tratamiento en Dental Service utilizamos el láser y dispositivos orales personalizados. Liberamos ese espacio y eliminamos el ruido. Descansas tú y también quien duerme contigo. Un sueño tranquilo cambia tu vida, tu cuerpo y tu estado de ánimo. Haz una pausa, evalúate y mejora tu salud con nosotros. Comienza por dormir mejor.